abantu asemandleni ngicacise enye into. Ndidibana nexhego apha namhlanje xa ndisingena apha emsebenzini. Khwaze uxhego, yabo mntanam ndibuze, apha ayingabo abagqirha beentsuku? Hayi guys, andingugqirha weentsuku. Ndibuza, hayibo tata uthetha ukuthini xa uthi ugqirha weentsuku? Uthi hayi, kuthiwe le ndawo ka-occupational, le ndawo ikhupha amaphepha eentsuku. Ndithi hayibo tata khawundisabelise because mna andingugqirha weentsuku. Bentwana, abantu xa bengayazi into ke ndiyayazi abantu basemakhaya bayinika igama, nento kuthiwa occupational health, abe engayazi uba ithini loo nto, bayifaka igama emqanduli phaa ngowasemqanduli tata phaa ezantsi phaa ngaselwandle. Ndiyabathanda ngabatata basemakhaya. Xa ndihlekiswe le ndawo yokuba ndibe ngugqirha weentsuku. No, andingugqirha weentsuku bethuna. Occupational apha ewe senza into zasemsebenzini. Xa unengxaki nomsebenzi injured emsebenzini, awazi uba mawuthini, okanye unesigulo esenza uba ungakwazi usebenza kakuhle, ufayile uzayifumana ileta. Apha singoogqirha nje abafana nabanye. Le nto uqhele yenza ku-G_P uyifumana apha, oohayihayi, ooswekile, ntontoni. Yonke loo nto siyakuncedisa kuloo ndawo, 1 and 2. Apha emsebenzini le ndawo ka-occupational, it means that xa uzoqala umsebenzi uyaxilongwa noba uqala ophi umsebenzi. Ngumthetho lowo wakwaLabour uba umntu xa azoqala umsebenzi aqala axilongwe ngugqirha lo usithi othiwa occupational. Kujongwa into yobana ufit na for lo msebenzi uzawuwenza. Apha kuwe awunazigulo ezinokuthintela uba ungakwazi ukwenza lo msebenzi, okanye awunazigulo oziphetheyo apha emzimbeni ezinokwenza uba abantu ozawusebenza nabo phaa bachaphazeleke. For instance, uba une-TB awukwazi uqala emsebenzini, funeka uqala kuthiwa khawuqala unyange le TB, yaqo, because before uyoqala umsebenzi ufake uphume ufunyane loo ncwadi ke yoba ithi akazukwazi uqala lo, funeka aqala athobe le TB okanye makathobele hayi-hayi. Akazukwazi uqabela epalini mhlawumbi yokulungisa umbane enepressure engaka. Akanakwazi lona ukusebenza kwi-confined spaces, mhlawumbi omorbid obese, uyawuxinga phaa angakwazi uphuma. Zinto ezinjalo ke sizi-asesayo, yaqo. Naxa sowusebenza phaya ufanele uba uaseswe yeli into yobana kulaa msebenzi wenza mhlawumbi uprodyusa ipawuda apha, niprodyusa iisuphu ezenza ipawuda, uyatsarhwa, udevelophe into ezi-asthma apha emsebenzini ufike ungenayo. So sa-asesa into ezinjalo into yobana lo msebenzi lo awuphanga ngxaki na. Ufike apha ngoku usebenza efrijini, okanye kukhona for instance abanye basebenza nokuhlamba izidumbu, wefike apha engumntu ofresh, ngoku sengumntu one-depression ngoku, because indlela le ndawo asebenza kuyo imenza into yobana abe depressed. So funeke si-asese into yobana umsebenzi naye bangancedisana njani na ukubana angakho depressed. Mhlawumbi angasoloko ehleli nezidumbu, akhabe nayo indawo eyi-lounge ayophola kuyo, angasoloko ehlamba izidumbu oko for 8 hours, yayiva. So zinto ezinjalo ke ezo. No, asingobagqirha bathini tata bencwadi, ntoni le nto bethe yintoni le tata, iphepha. Asingabagqirha bamaphepha. Fumanisa umntu hayi omnye ufika apha esithi andiguli, ndilahlekelwe ziibhokhwe zam, ndicela iphepha, andizukwazi unyuka ngoba usebenza ezimayini. Xa ndim-asesa shem unestress, so uyadinga nyani iphepha because unestress olahlekelwa ziigusha zakhe eziyi-16. So unaso ke istress esinomenza uba angasebenzi. Not that yena uthi akaguli, but ke abantu basemakhaya bazazi naxa benestress, abazazi naxa bene-acute stress disorder, esinomenza uba xa engena emgodini phaa eRhawutini angakwazi uba productive ngenxa yoba unale nto imsindayo. So yes, uyayidingela i-off yobana makahlale noba yi-5 days until asote le nto yasemakhaya igusha ezilahlekileyo. Nantso ke into esingena kuyo. Asingabagqirha bamaphepha. Yho, iyadlekisa into yamaphepha, but anyway, cheers.